Oke, kali ini kita coba bolang biawak ya, bolang belut ya. Kali ini kita coba memancing belut ya. Oke, woi, stres. Nah, ternyata alhamdulillah kita dapat belut. Wih, keren. Hahaha. Ah, dapat satu. Ha. Dapat syak, belut syak. Kita dapat belut ya. Nah, tuh belut dan ikan gurame sama ikan bawal. Nah, pancingan hari ini kita luar biasa. Oke pemirsa, ini kita bolang ya, bolang belut. Ini kita sudah mau setrek belut ya, kita dimakan ini. Ayo kita coba. Ayo belut. Iyo, gede guys ya, belutnya depat ya. Makan. Wuyuh, Allahu Akbar. Ya Allah. Ternyata sebuah kodok. Gila, ini kita bolang. Bukannya belutnya kita dapatkan sebuah katak. Ya Allah, ya Rahman. Tuh, kita tuh empatnya. Ya Allah, bukannya belut yang kita dapatkan, ternyata sebuah katak. Saya kira ini besar ini pemirsa. Waduh. He. Ya Allah, ya. Bikin kaget aja lo kamu katak lo. Subhanallah. Aneh-aneh aja kita bolang kita hari ini. Tuh lihat tuh pemirsa. Lihat guys. Apa yang kita dapatkan bukannya sebuah belut, tapi malah katak yang kita dapatkan. Bikin kaget aja ini katak. Luar biasa untuk bolang kali ini ya. Bukan sebuah belut yang kita dapatkan, tapi sebuah katak yang kita dapatkan malah. Seharusnya katak buat umpan belut, malah ini katak dimakan katak ini. Oke guys, karena yang kita cari adalah sebuah belut ya, bukan katak, maka katak ini kita rilis saja kita, biar dia hidup di habitatnya, di alamnya. Kita lepaskan ini katak, karena yang kita cari adalah belut dan ular atau mungkin sebagainya. Tarik aja ini, tarik ini pancingnya, tarik loh. Oke guys, kita di sini akan coba mempublikasikan ya sebuah hewan yang sangat berbahaya yang ada di sawah ya, yang kami temukan waktu kami bolang belut ya. Ternyata perkiraan saya ini adalah sebuah belut. Ternyata ini adalah hewan yang paling berbahaya bagi para petani ya, karena ini sangat luar biasa. Ini hewan yang akan saya perlihatkan ya. Lihat. Nah, itu adalah sebuah lintah ya, lintah yang sangat berbahaya ya. Lihat, dia bisa mengecil dan bisa membesar ya. Wih, mengerikan, sungguh mengerikan sekali. Lihat, iya tuh, lihat, dia bisa masuk. Nah, wah, coba lihat, iya sangat mengerikan. Dia bisa memanjang dan bisa mengecil. Ini lengket ya. Kalau temempel pada badan, dia bisa menghisap darahnya ya. Mungkin ini adalah lintah-lintah yang untuk pengobatan atau tidak, saya kurang tahu. Karena ini saya temukan di sebuah persawahan ya. Sangat mengerikan sekali. Tuh lihat,
dia hidup. Tuh, ini adalah lintah ya yang sangat berbahaya ya. Lihat pertumbuhan lintah itu ya, dia bisa memanjang dan bisa mengecil. Ini adalah hewan yang menurut saya sangat berbahaya untuk para petani ya. Nah, lihat, kami coba tangkap dengan pancing ya, karena dengan tangan saya kira takut dia nempel. Jadi coba lihat. Nah, luar biasa. Coba kita akan adukan dia ya, lintah ini dengan kodok mungkin. Coba apakah ada reaksi kodok ini berani? Enggak berani tuh si kodok. Sungguh, wah, ini hewan yang menurut saya sangat berbahaya ini. Biarpun dia lunak ya, tapi kalau dia nempel di kaki ya, dia tidak akan terlepas. Ini adalah lintah yang sangat berbahaya sekali, karena dia bisa mengelatkan ya. Ini pun saya kaget. Mungkin lintah ini coba kami eksekusi saja ya, karena ini membahayakan para petani kita apabila nanti musim panen atau musim tanam ya, karena ini juga persawahan ini baru ditanam ya. Jadi akan saya coba saya alihkan saja ini. Tuh, sangat mengerikan sekali ini. Dia lunak ya, lunak, tapi ujung dia sebagai penghisap ya, karena bukan menggigit tapi dia menghisap. Oke, nanti akan kita coba agar dia bisa cara kerjanya, cara penghisapannya ini. Mungkin ini hewan perlu saya alihkan ya, karena ini sangat membahayakan bagi para petani. Woi, waduh, oke ya, cukup saya sudahi dulu penemuan sebuah lintah sawah ya yang sangat berbahaya bagi para petani. Mudah-mudahan lintah ini sudah saya hilangkan ya, agar para petani kita aman dalam bercocok tanam. Oke, terima kasih. Sekedar informasi saja, lintah-lintah yang sangat membahayakan yang coba tadi kami temukan waktu saya bolang belut ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.